Hello guys, hello my people, welcome back again with another interesting video, guys. Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are watching us from. If today is your first time to come across my video, follow this page, like the video, and also share this video. My people, like this, e choke. When I say e choke, I understand wetin be say I talk. You understand me? So make una help me share this video. Make una share this video, make e reach where Lord of Lemon dey. Because Lord of Lemon, you no be better person. You understand me so? You no be better person at all. You no be person wey person go get as a friend, e go use hand tap chest say he get person as friend. I no know wetin dey do you. For you to come out accuse your own friend, you must come out for public, render apology letter, a message to Wise One, because you no be better person. If you tight pass am, no mean say you no know, you no know tomorrow. If maybe you feel say you get money pass am today, you no know how God take prepare everybody destiny tomorrow. You no know. For person wey stand to take your wife as a friend, sister, daughter, you come and say wetin Mary go do for Lord of, the Wise One house, say e dey sleep with am. Guy, you no be better person, eh? Na so Mary go still comot now say he wan go pass, he wan go weekend or for Alex house, or even your own father. You go accuse your own father say he still dey sleep with your wife. Wetin dey do you sef? Eh? Get where they tie you, wey be say no let you for release yourself. Wetin be your problem? You no be better person. Who get you as friend that go see say he still get friend? No know say no just get friend. I dey talk am all the time say this boy, you know why I no too blame you? Why? Because your age, na so una take dey behave. Your age, na so they take dey behave. No wonder wey be say you talk, you cannot talk. Do something you cannot do. Eh? Do something you cannot do. Now you come out, come dey accuse the Wise One. Wey me dey call your next of kin. Any video when I dey call, I'll say Wise One, next of kin to Lord of Lemon, because they too tight. They too tight. The only person wey be say Mary dey always dey talk to, na be Wise One. No other person again. Family reject am because of you. E brother, dem no dey talk to am because of you. Only place wey you be say she just carry her face now. Say, okay, na person wey I go still call my friend be this now. My husband bestie. Anywhere you see my husband, you go see the Wise One there. You go still spoil Wise One name for there. You know wetin you talk? Say not na the whole world now you talk am. How you want to deny that? Can you bring proof? Say they sleep with, ah, Lord of Lemon, eh? I believe say your brain, no, you no just get better brain at all. Whether na this thing, if at all say they go force brain put for your head, at least I tell you, barb this hair. Joy, I give you assignment. Use your hand, draw this hair comot for you. Draw am. If not, this boy go use una. Una go remain small, make una kpai una sef. E go use una with little brain and small money wey e be say e get. E go use una. Eh? I don't know wetin be your problem. I don't know wetin be say you dey do. Eh? How can you accuse your own friend for accuse your own friend sleeping with your own wife? The person wey e be say e even say, ah, if at all say my husband no even dey talk to me now, bestie dey talk to me. And the person wey just still dey close to me be this. Lord of Lemon, go kpai yourself. You understand? For you to come and accuse your bestie, meaning friend no dey again. Friend no dey again. If you wan go carry Joy, carry Joy. Mary, I dey tell you, leave. You go find where rest your head o. You go kolo, you go kolo. And once e set, na once everybody go so sad. Mary, no, no, e don finish. Go and rest your head. I tell you, say, still try make you last pass your mama, because the way you dey go now, this boy no get a conscience. Lord of Lemon, make I make you understand. Say, you know, e be like say you never know wetin you dey put hand. If Mary just dey form say maybe she no know wetin she dey do, no mean say no let people wey you no love push am. You understand? I for like make Mary swerve you. Make Mary swerve you. If he swerve you small, no be that voice o, go swerve you. You get the way that you get it the day. I believe say Nigeria know wetin be say dem dey call polygamy. Dem know wetin dem call polygamy. Make e give you, make dem go. In short, just go look the constitution wey e guide marriage. Wetin be say polygamy be? When you take marriage, you never divorce, you go marry come. Go look the offense wey you follow am. E be like say you no get brain. E be like say you no get brain. See, you no take time before they go wreck you. You no take time. You go come go dey carry light, dey follow your mate wey dey do content creator dey go. Wetin be your own, ah? Eh? Everybody dey appease is there say, ah, your eye don clear o. Joy must go, Joy must go. You think say na because of only Mary we dey talk am? Because of you, because your brain no get, you no strong. So that make you fit gather up, so that make you fit, your future, make you fit build a brighter future. Now it's why many people dey say Joy must go. I no get personal problem with Joy. Very soon, me I go support Joy. Dey hit you. E go, that is, whether e go roast you, make e roast you. I'm telling you because you no be better person. Only friend wey be say you get, wey you go call say, meet me for so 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 place. If you no see you, even though you dey Abuja, e dey Enugu, e go fly come meet you. As una dey close reach, you fit open mouth for the front of the whole world dey watch you now. Dey say wise man dey sleep with Mary. You no be better person. You no be better person. Na so you go still accuse Alex. King Figo, make una stay clear from any of them o. E get where una go laugh with the reach. Wise, the Lord of Lemon, Lemon, una say you dey toast the wife o. No, you never even roll. Ah, God. Lord of Lemon, you no be better person o. You say make dem leave you. So when dem take leave you, wetin you fit do? When dem first take comot, wetin you fit do? Lord of Lemon, wetin you fit do? Make una join me for live video later for latest aproko. Me I come put am for your body woto woto. Make I put am for your body woto woto. Na wetin be say you like, na be that. You like heat, even though your blood wan high, make e high. Make your sugar high. You understand? If the water na dey your body, make e high. Who cares? Who cares? For you to come out to come dey accuse your own friend say dey sleep with Mary. And wise one, let if this boy not give you public apology, make it on live video. Say make it apologize to your fans, to his fans, even to we when we say he dey always dey talk on this issue. Eh? Not take any side apology because tomorrow he will still do it again. This saga start from Mary. Mary, oh Mary, Mary now tell Joy say you dey talk now, be tomorrow go be your turn. Ah, really? Now Joy turn na dey so. The other day they dey rotate am go be Mary turn. We just dey use them, dey use them. You reach to even get girlfriend. No, you talk say you want marry two wife because you no get IQ. You no get IQ. You no fit, you know. I mean, just say you say you grow for street. You na dey do something wey una dey do for street for Nigeria again. You no fit even talk. Ah, Lord of Lemon, see you disappoint many people. Eh? That word wey you come and come talk, eh? Men and women dey quarrel for this matter. They dey quarrel. In case maybe if you no know, may you go know. You understand me? So if you no know, maybe. So my people, now the wetin be say dey happen now. All men dey provoke o, men dey provoke for that word wey Lord of Lemon come open that gutter, come talk come out. Who be you, Lord of Lemon? Who be you? Eh? Who be you? When you come open God, go down your gutter, come and say, wise one dey sleep with Mary. Eh? Na crime to even dey talk to a person, a friend, girlfriend again. Wise one talk to your girlfriend. Meaning, you go fit still do the same thing when you dey accuse Mary. You go fit do the same thing. Yes, you go fit. Yes, you go fit do am. That is why you dey accuse. You get the mind say accuse your friend, say he sleep with your wife. No be girlfriend o, your wife. Because you see say na only wise one she get now wey she dey talk to. This boy na very bad boy. You be bad person. Lord of Lemon, you be bad person. Make you no go press this girl nose for one day. Make you no just go pass, sleep, enter another thing. When you only know say this boy, this girl na only person wey dey fit dey talk to, na him be this. You, wetin you get to do na to just still go spoil that place so that you dey deal with her, Joy go dey deal with her, she no go see person talk to. You be bad person. God go judge you, Lord of Lemon. This word wey you come out come talk now, God go judge you. You understand me? So God go judge you. See, I never see person wey e be say e get dull brain reach person like you. Where your own brother dey, Alex, run from them o, run from them. If they greet you good morning, in short, no answer. If Mary Joy greet you, no answer. If not, e go say na toasting, na you don dey toast the girlfriend o. E go say na toasting, na you dey toast the girlfriend, the wife o. Because this boy know say no day wey e be say he and wise man no dey see o. E still get the same mind, that mind to accuse am say wetin Joy dey, Mary dey do, come dey do. Of which if e come, Mary go come like this, they go do live video together, they go talk together, they go now do everything together. So you come out to come dey accuse am, you be bad person, you no be better human being. You understand me? So you no be better human being. No wonder when your papa no talk for this matter, your mother no talk. Upon say they dey accuse am say na they take collect Joy pregnancy. No wonder when they no talk, because you know you yourself no just be better person. No be better person. True talk, they say make dem no talk talk. You just come out, you no just see anything reason. You know say why you dey support am, why you dey give am mind. You say you dey sleep with am. Children talk, primary school talk. Guy, go grow sense. I fit tell you, if muko dey that your, from that your dada, what they call it, that your green barbed wire enter your head, go sanitize your head. Go sanitize your head. Who be you? Wetin you get? Because of say you just know say wise one, maybe you get pass am today. You no know as tomorrow wan be. Fear go let you try am to untouchable. Make you go tell untouchable say e dey knack your wife. When you no see proof bring come out, fear go let you try am. Because you see say na your friend, and maybe you look say you get pass am. Make you see, let me tell you, person, if you get today, fear who never get. Fear person wey e never get. You no know the way God go take bless that person, take get up one for tomorrow. No know how God go take bless am, wey go take get up tomorrow. You wey e be say you dey look yourself say no, nobody like you. You go come be person wey go even dey say sa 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 dey follow am. Who be you? You carry the innocent girl dey accuse am, accuse am. Even your own best friend, your own, you, e dey there when you marry. E dey there when you marry the other one. When una still go location, where una go for holiday, e come still meet you. Based on say na only you be the friend wey e be say e get, you get, e dey close to am. So that make everything still soft. Make him dey see person dey talk to. If person, your friend dey behave, misbehave now, you go still tell am say your friend don dey misbehave o. You see wetin e dey do o. Na wetin be say dey happen. Your father no dey close to am. Your mother no dey close to am. The person wey e be say go fit dey talk to, wey dey dey close to each other, na wise one. You wan go spoil am, spoil her head for there. No be only her head you spoil o, you just break the trust wey wise one get for you. You just feel say you get money, you dey say nothing wey e be say they never see for life. Guy, go look, your reputation don go down, don go down. Na thing you do so, when e be say dem dey find who go watch am, wey go watch am, make dem pay am money. Na film you go now, na you do. Many people dey put video there, they go forget say they even put video. The video go go viral to tell you say you no get good reputation again. Sit down, make you look people around you, see wetin dem dey talk to you. Guys, thank you all for watching. I go see you later. Join me.